Vabbè, dai. Due. Ale, in bocca al lupo, dai. Parti. Vai, Tranquillo! Vai Tete! Vai Vabbè! Vai! Chiude in 3 Te l'hai marrato il 302 però, eh?